Moien, hei wäre mer da rëm bei engem neien Mads Play. Gëtt Äech natierlech presentéiert vu mir, Mads, a vun AACS.lu, All About Computer Solutions, alles wat mat Internet, Hosting an Computeren ze dinn huet. Also, dann kucke mer elo weider hei. Ech war kuerz riwwer geschwitscht. Anscheinend sou, ech misst dat mol all also wéi Charaktere schécken, wou ech dat och ka gebrauchen. Ech hunn tatsächlech fonnt, mäi Botschafter. Huiuiui. Huiuiuiuiui. Apropos huiuiuiuiui. Een vun deene beschte Pole Slam nennt sech dat, vun den Pole Slammer wou ech kennen, wou soss wou ech och wierklech ka weiderempfehlen, ass den Thorsten Sträter. What the fuck? Muss dir muss ech dir emol eng Kéier anziehen, deen ass wierklech deen ass nice. Thorsten Sträter. Wéi ech op dee komm sinn? Ganz einfach, Barlow. Super Games TV. Haten se eng Kéier riets gehat hei an do kommt, oh ok cool, gees du mol eng Kéier kucken an dee war wierklech, oder en ass net schlecht, kann ech och wierklech nëmme weiderempfehlen. Jo, et gëtt eng et gëtt eng Empfehlesendung gëtt dat heiten. An natierlech och e bëssen zocken. Ech spille wéinstens nach net wéi aner Leit, wou einfach da just de ganzen Dag näischt maachen oder einfach nëmmen do an Orgrimmar ronderëm stinn an ech mengen dir dir wësst ween ween domadder gemengt ass. Jo, hei muss mer relativ vill killen. Do gesitt der, dass een den éischten Deel, do muss mer mol fir d'éischt dann 20 Stéck killen, dat geet jo nach relativ fix. Dono musse mer iergendeppes ausschalten an dann muss mer herno eropgoen. Ech hoffen dass mer déi zwee awer gläichzäiteg gemaach kréien, déi zwee Questen. A wéi ech gesinn ass mäi Boost rëm ausgelaf, dat doten ass ausgelaf. Muss mer do an do huelen. Ok, dann hu mer och elo rëm. Gutt, dann hu mer och elo rëm alles opgefëllt. Kee Wonner dass ech sou schlecht war. Mir, mir, ech sot mir fält dat och schonn erëm op mir. What the fuck? Wow, wéi geil ass dat doten da gemaach. Ok. Geil hunn Blendgranate. Ass och Blendgranate, jo. Fäert mech lo op Call of Duty denken. Ja, an de Bonus ass herno, wann op der Quad hei wou ech hei sinn, do geet jo de Wee erop, do ass d'Hänn dorop, wou mer dann ee mussen ëmbréngen. Dat ass de Bonus vun där Quest hei hei. Entschëllegt wann ech schonns vill verroden hunn, mee et ass awer leider esou. Ech soen just wat Äech erwaart. Mol ugräifen. Jo. Dann gehen wir hei rum an Deckung. 3, 2, Greif un. Blendgranat. Déi dote Granat. Oh, wéi fix ass dat do da lo gaang? Op oprafen. Also, wou musse mir eppes mol fir d'éischt hei? Ah nee, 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 do. Just e Moment. Uiuiui, ech hu misst e bësse missten néitsen. Oh lol. Waart. Ech weess net, ob de Mikro elo nach richteg agestallt ass. Oh fuck. Okay, Niveau 30. Mat 5 Ënnerscheed geet dat och nach. An dann iergendee wou der 3 sinn. Ech géif soen, dat wär hei scho mol gutt. Boah, genau 3 Stéck. Gi mer an Deckung. Gi mer hien ugräife loossen. Huele mer eis Blendgranat. Schmeiss mer doten, schmeiss mer doten. Dann gëtt gerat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 . Cool. Dann hu mer elo eise Bonus aktivéiert. Äh, kënne mer dann an engems mol erëm e bësse Liewe erëmhuelen. De Bonus, gesitt der déi Schalteren hei vir. Ah nee, muss mer fir d'éischt ragoen an dat Haischen hei. Aber mech ouni Kampf. Ouni Kampf, ouni Kampf, yes. An dann muss man no déi Schalteren hei ran. Das Ergebnis wird euch gefallen. Cool. Okay. Kréie mer vun him elo och ee Schlëssel. An domadder kënne mer dann déi Terminals do opmaachen. Okay. Do kommen dann déi Terminals Landspill wou der gesinn hat, wou ech schon am Ufank maache wollt awer net konnt. Genau, heen huet elo déi Missioun och ze maachen, dat ze, dat ze killen. Ech maan déi Terminals hei mol. Wa mer Terminals gemaach hunn. Wat hunn ech Kampf? Hä? Wéi konnt ech vu deenen elo Kampf kréien? Dat muss wat ze eel mer elo erklären. Okay. Whatever. Dann gëtt den heiten Tunnel hei nach aktivéiert. Weess de wat, dann huet ech d'Terminals allegueren hei. Wa mer schonn am gaange sinn, dann kënne se mech alleguer beschützen. Bësse Chaos. Ass awer, ass awer egal. Wat ee Chaos hei. Just well ech 3 Terminals aktivéieren, aktivéieren hunn. Aktivéiert hunn! Décken Iesel. A wien hat méi HP, hien oder ech? Ech. Lol. Wonnert mech awer och elo sou net. Ah, komm, mol dote mol nach eliminéieren. Mol ugräifen. An dat wat der elo wahrscheinlech do permanent opploppe gesitt, Post, dat si meng Aktiounen wou ech gemaach hunn, meng meng galaktesche Marktdingsbumsen. Déi sinn elo alleguer um Oflafen, déi wou ech eragesat hunn, an wahrscheinlech wäert ech do elo net vill Geld erausgezunn hunn, wat e bësse schued ass. Mee kuckt, ech hunn se och genuch. Dann setze mir mol direkt op passiv. Und mir laufen einfach. Oder darf man ropgoen? Ech lafen einfach, well se mech häerzlech wéineg interesséieren, déi doten. Jo, et kéint awer Epic Loot dra sinn. Ja, et kéint. Kéint awer och sinn, datt ech dann éischt awer bei, bei deem sinn, wou ech brauch. Schmuggelwarensammlerin. Nee. Leschten Titel. Soll mer huelen, Winkeladvokat, gi gesetzlos abgehauen. Hat schon lech gescannt, mee deen fand ech awer am beschten. Upp, komm mir ugräifen. Ech ginn an Deckung. So einfach ass dat lo gaang. Äh, also elo sou einfach. Dann kucke mer, dass mer lo hei schéi gemittlech laanscht kommen. Ah, schéi gemittlech ass eng aner Saach. Hei kann man, bah, hei ass de Kampf net, net ze vermeiden. Do gi mer den hie raschécken. Ja, ech kommentéieren déi Saache wou ech maachen. Na, den nächste Patch freeën ech mech awer schon drop. Sinn ech gespaant mat dem mat dem Ewok. Okay, Kampf krut. Mat dem klenge pelzegen Déier do. Ja, dann wäert ech wahrscheinlech, wann ech ufänke mat all menge Männecher, wann et machbar ass, déi, déi klenge Pelze, déi kleng pelzeg Vieh do huelen. Uhuhuhuhu. Gi ran. Blendgranat. Sprenggranat. Alo, ganz wichteg, kann ech Äech och nëmmen uroden, huelt Äech Liewe rëm, well elo kënnt een Elite. Theoretescherweis bréicht ech et net ze maachen, well ech jo relativ méi héich am Niveau sinn, mee ech maan trotzdem, well ech sinn da scho nach net up to date sinn, wat mäin Spillen ugeet. Dat mit der Infiltratioun vun vum Haus Risto do vun dem Bunker, dat wäert der wahrscheinlech bei dëser Folg net gesinn, mee dofir gesitt der dobei dat bei der nächster Folg. Ah, ech gesi schon, mir komme scho relativ no un de kritesche Beräich drun. Bal 15 Minutten hu mer, 14, 35 ëm den Dréi. An Hathor musse mer killen. Wéi der réckelt, du domm Fotz. Äh, seet een net. Also, jep, hu mer och gesammelt. An dann elo bei eise Gleiter, da kann mer elo erëm fléien. Ja, elo musse mer just de Quest ofginn. An dann gi mer elo nach déi aner maachen. Do muss man nämlech, ähm, ech menge Bommen plazéieren oder wat ass et? Äh, Signal plazéieren, Signal plazéieren. An dann muss mer hei dat heiten. Dat ka jo net sinn. Eng imaginär Wand. Wat ass dat da fir Schrott? Jo, an dann muss mer herno eriwwer goen op een Hügel an och nach wahrscheinlech e bësse fräikämpfen, net wahrscheinlech, mir mussen eis do e bësse fräikämpfen. An dann, jo, war et dat. An da wéinst schläich mer laanscht. Hoffe mer, dass deen een, wou elo grad do gequestet huet, dass deen alles fir eis gecleant huet. Dat wär jo total... Wär, wär nice. Ass awer net esou. Tool. The Tool, die Tulpe. Komm deen elo mat, well dee kréie mer souwisou. Gott, well dat mat deenen net kréien ass gutt. Ja. Gut. Gut, dann huele mer nach emol Liewe erëm. Hm. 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 Und dann kann man hei roueg dat Signal plazéieren. Se da eemol plazéiert. Du kannst dat Faass hei plënneren. Plündern. Op heen gëtt Pechgranat geholl. Ech keng Loscht op Aggro. D'Leit sinn all guer aggro genuch. Ja. Ey, do muss och nach e Signal plazéieren, hab ech gesinn. Nach op dat Signal plazéieren. Hm, gesitt der. Esou gutt kann ech meng Questen hei. Ja, das ist wahrscheinlich mal voller Gegner. Ass awer recht geschéin, wann ech d'Halschent vun de Saache vergiessen. Gutt. Gesitt der, elo musste mer dohinner, wéi ech iech gesot hunn. Komme mer laanscht ouni deen an de Kampf ze kréien? Wahrscheinlech net, mee mir probéieren trotzdem mol. Oh, ass jo awer gaangen. Cool, cool. Jo, hir Aggro oder hir Reichweite ass dann deementsprechend net esou grouss, well ech méi héich am Niveau sinn. Gutt. Loosse mer se duerchgoen. Dat fannen ech och an der Rei. Ja, relativ schlecht gewiescht beim Oppoppen elo. Poppen oder ploppen ass egal. Also do muss mer elo Kampf ufänken. Hei misste mer laanscht kommen. Hm, missten. So, gutt, gutt, gutt. Also. Gutt, an da gesi mer elo wat geschitt. Oh, Putt. Déi Missioun och dann erleedegt. Gesitt der. Dann, wou mer nach hi mussen, ass dohinner. An do weisen ech iech, wann et elo klappt, kleng Ofkierzung. Amplaz de ganze Wee zeréck ze rennen, kënnt der eigentlech, wéi gesot, wann et elo klappt, hei, genau hei, hei erof. Verléiert zwar e bësse Liewen, mee Dir spuert Äerch Zäit. Gesitt der, sech einfach bëssen duerchbuggen. Mécht een normalerweis net, mee an deem Fall ass et mer egal. An dann weisen ech Äerch, wou mer elo fir d'nächst Kéier weidermaachen. Fir d'nächst weidermaachen, nächst Kéier weidermaachen. Also, da begi mer eis heihinner. Äh, do li kleng grafesch. Dat ass dat, wat ech heiansdo esou mengen hei. Lol. Ähm. Hm, Entwickler. Net opgepasst. Jo, dann gesi mer eis fir d'nächst Kéier hei erëm. An dann ähm, Alk an have a nice day.